voulez-vous » Viviane se tenait à contre-jour de la fenêtre. Elle avait vieilli comme un fruit se dessèche. Son visage, sans rien perdre de ses proportions, était marqué de longues et profondes rides entre les yeux, sur le front et au coin des lèvres. « Je suis venue chercher Merlin, dit Guenièvre. » Viviane éleva d'un coup la main, doigt ouvert. Une légère brume, semblable à celle du lac d'illusion, estompa son visage. On n'en discerna plus que les quelques lignes de force qui lui rendaient une apparence de jeunesse et de beauté. « Merlin m'appartient, répondit-elle. Guenièvre, qui n'avait besoin d'aucun artifice pour paraître jeune et belle, le temps mystérieusement semblait n'avoir pas de prise sur elle, comprit confusément que c'était là son avantage sur la fée. Elle lui sourit et s'approcha jusqu'à dissiper l'illusion de brume dissimulant les traces du temps sur la figure de Viviane. Elle avait décidé de parler clair, de ne rien cacher de ses véritables sentiments. Elle avait longtemps menti au roi, son mari, certes, et à elle-même, mais tandis qu'elle accomplissait ce long voyage, elle avait décidé que seule la franchise la plus grande et la plus dangereuse pour elle-même viendrait à bout de la détermination de la Dame du Lac. Voilà une affirmation que je n'oserais pas, ni au sujet d'Arthur, ni à celui de Lancelot. Ce sont les hommes que j'aime. Aucun ne m'appartient. Surprise que Guenièvre ose avouer d'emblée son amour pour Lancelot, Viviane plissa les yeux et la dévisagea. « Vous avez juré fidélité à Arthur, dit-elle. J'ignore s'il vous appartient. Vous lui appartenez. » Je n'appartiens qu'à moi-même, répliqua Guenièvre. Je me doute, je me donne ou me prête à qui l'a mérité et qui me plaît. 100 fois Lancelot vous a mérité, comme vous dites. Vous ne vous êtes jamais ni donné ni prêté à lui. J'avais été trompée sur ses sentiments. Et après, vous avez trop d'orgueil pour avoir assez d'amour. Viviane avait crié ces derniers mots. Consciente de s'être laissée emporter, elle ferma les yeux, reprit la maîtrise d'elle-même et soupira longuement. Cependant, Guenièvre s'était encore approchée et lui toucha délicatement le bras. « Je ne suis pas votre ennemie, Viviane. Je ne suis pas non plus votre rivale. Vous saviez depuis toujours que Lancelot devait m'aimer. Il m'a aimée. Et je l'aime moi aussi. En l'avouant, je me mets à votre merci. En l'avouant, je vous donne tout pouvoir sur moi. Viviane, ajouta-t-elle en lui prenant doucement la main, vous avez raison. J'ai été stupide et orgueilleuse. Mais croyez-moi, depuis des années et des années, je suis punie de ma bêtise et de mon orgueil. Depuis des années, Viviane. Il ne se passe pas une seconde où je ne pense à Lancelot, où je ne me reproche mon manque de confiance en lui qui nous a séparés avant même que... 2 larmes se formèrent au coin des yeux de Guenièvre et roulèrent lentement sur ses joues. Tant d'années ont passé, Viviane. Délivrez Merlin, s'il vous plaît. Pourquoi? Lui seul pourra retrouver Lancelot s'il est encore vivant. Viviane dégagea doucement sa main de celle de la reine. Préoccupée, elle marcha dans la pièce, les yeux perdus dans le vague. Enfin, elle se retourna vers Guenièvre. « Très bien. Rendons sa liberté à Merlin. » Guenièvre, émue, joyeuse, fit un pas vers la Dame du Lac, qui l'arrêta d'un geste. « Je veux d'abord que vous me fassiez une promesse. » Décontenancée, la reine joignit ses mains sur sa poitrine, les frotta un instant et finit par dire « Quelle que soit cette promesse, Viviane, je la tiendrai. » La fée s'avança, ses yeux clairs rivés à ceux tout aussi bleus de Guenièvre. Quand elles furent face à face, presque visage contre visage, Viviane énonça d'une voix ferme. « Si Merlin le retrouve et le ramène, et je ne doute pas qu'il y parviendra, Lancelot
devra faire son œuvre de chevalier. J'entends par là qu'il aidera le roi Arthur dans sa guerre contre Mordred et les vassaux félons. Bien sûr, Viviane, il le fera. Vous ne pouvez pas en douter. La dame du lac l'examina lentement. Le front, les yeux, la bouche, les yeux à nouveau. Lancelot fera son devoir de chevalier et de la table ronde. Il ne vous touchera pas, et vous ne le toucherez pas. Promettez-le-moi. Viviane, si jamais vous posiez la main sur lui, ou si jamais vous le laissiez poser la main sur vous, notre pacte ne tiendrait plus. Viviane, pourquoi m'en voulez-vous? Que vous ai-je fait? Vous saviez avant moi que Lancelot m'aimerait. De quoi alors suis-je coupable? Par votre faute, Guenièvre. Lancelot n'a pas été l'élu. L'élu? Mais de quoi parlez-vous? D'intérêt qui vous dépasse, reine éternellement jeune. La dame du lac agrippa soudain Guenièvre par l'épaule, crochant ses ongles dans la peau blanche de la reine. Regardez mon visage. Regardez mes rides. Elles me sont venues depuis que Mordred s'est allié aux Saxons, depuis que l'ogre risque de passer sous leurs joues. Comprenez-vous pourquoi? Non, vous ne comprenez rien, vous êtes amoureuse. Laissez-moi vous expliquer. Ce monde dont Arthur est le garant et le défenseur s'effondrera si Mordred est vainqueur. Les ongles de Viviane s'enfoncèrent si fort dans l'épaule de Guenièvre qu'elle saigna. Mais la reine, fascinée par le visage fripé et violent de la fée, ne bougea pas, sentit à peine la douleur. Viviane se pencha tout à coup à l'oreille de Guenièvre et lui murmura. « Nous sommes pareils, vous et moi. Nous ne voulons pas vieillir et nous aimons Lancelot. Et pourtant, nous sommes très différentes. À cause de vous, de votre amour pour lui, notre monde risque de basculer, de mourir. Or, grâce à moi, grâce à mon amour pour lui, Lancelot peut sauver ce monde, et nous sauver toutes deux, ma belle. Je vieillis à la vitesse où meurt ce monde, mais vous n'aurez pas même le temps de vieillir. Vous disparaîtrez, tout simplement. Vous disparaîtrez dès que ce monde et Arthur mourront. Viviane relâcha soudain l'épaule nue de Guenièvre et recula de quelques pas, vivement. Il y avait tant de rides sur son visage qu'elle aurait pu avoir 1000 ans. La reine, le cœur battant trop vite, ferma les yeux. Elle entendit un bruit de frôlement. Elle rouvrit les paupières. Viviane avait recouvré son allure coutumière, celle d'une dame qui avait été belle et restait altière. « Allons voir Merlin, dit la fée. Alors, le mur au fond de la pièce s'ouvrit sur l'amorce d'un escalier.